bak dokto hewan. Ujoe tuka ngon dokto binatang. Seulamat tanyoe, ah. Tatelepon, ah. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Bapak dokto hewan, Pak?" "Gampông kamoe, Pak, na leumo habéh sakét, Pak. Bisa, Pak, hadir, Pak?" "Insya Allah." Tapi ujoe balek. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Bapak dokto binatang apa?" Peue seuôt, "Kureueng haja kah?" Padahai binatang nyang keu hewan, hewan nyang keu binatang sama. Pak beda. Itulah, ya. Pandai-pandailah menjaga lisan. Sebab lisan tanyoe saghirul jirmi, azimul jurmi. Kecil bentuknya, tapi besar akibat yang dikeluarkan oleh lidah itu sendiri. Abang, bapak, ibu, tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, geukheun keu lé Sabit watée nyan, Dek. Pakon trok até ta ayah kah ipeungeut lôn? Peungeut pakon, Bang? Peugah kah bisu, teukujok saleuem ka seuôt. Peugah kah tulo, Bang. Seubeutôi jih ayah kon dipeungeut, Bang. Geupeugah lôn lé ayah buta, Bang, benar, karena mataku tak pernah kupakai kepada sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Geupeugah lôn tulo beutôi, Bang, karena geulinyueng hantom lôn deungoe perkataan yang dimurkai oleh Allah. Geupeugah lôn bisu juga demikian, Bang. Lidahku tak pernah mengucapkan ucapan yang dimurkai oleh Allah selain daripada membaca Al-Quran dan hadis Nabi. Na cit geupeugah lé ayah lôn lumpuh bunoe, Bang. Nyang keu kamoe mèt kah bunoe. Nyang beutôi, Bang, geupeugah lôn lumpuh karena jaroe lôn hantom lôn mat nyang geupeuhareuem lé Allah, dan kakiku tak pernah melangkah ke tempat yang dimurkai oleh Allah. Barô keu watée nyan, ibu bapak, Sabit geumbira teukalon geukalon bak muka inong gobnyan, bak wajah inong. Hana malée Sabit geupeugah watée nyan peue? "Istriku cantiknya bagaikan bulan purnama di tengah malam gelap gulita." Lagak dak inong Sabit, Bang. Lagak, Teungku, lagak. Dubna lagak ai, Teungku, pokok ikon lagée inong tanyoe. Nyan dong. Inong lôn lagak, Teungku, inong tanyoe kon lagak, Bang, lakée meu'ah kakak, lakée meu'ah kakak nyoe deungoe madé inong lôn gura jih buet nyoe. Inong tanyoe kon lagak doh, peucit beudak jih ha lagak. Inong tanyoe, ha, lagak inong tanyoe karena beudak, ha, beudak, ha, lagak. Keubeutulan beudak, ha, iduek bak muka inong tanyoe, maka inong tanyoe lagak. Kon inong tanyoe lagak, beudak, ha, lagak, beudak. Dak bak kaméng iduek lagak jih kaméng. Lakée meu'ah kak, lakée meu'ah kak. Nyoe kon lôn kheun keu awak nyoe kon. Tapi nyang keu nyang keunyataan ni, meunyoe takeuneuk kalon wajah asli inong tanyoe lagak ngon hana lagak, au jok kalon. Watée pajoh bu sawo lam puasa, au jok peurati. Nyan keuh nyan nyang oi inong tanyoe. Teuh beudôh éh ha. Jok kalon. Ôk keuribu. Mata kumong. Idong kumang. Mi nyang ojok teuceurungkot inan. Masak meuceulak ada gulé-gulé dan meuminyeuk ai. Ina, inyoe malah beuntuk ida peugah. Dan tanyoe bék tapike inong tanyoe lagée nyan, tanyoe ka timang dak, Bang? Loh ma tanyoe bak kaca na lagée rupa ureuëng. Iji bék tapeubrok inong tanyoe, tanyoe seolah-olah lagak tanyoe. Kan? Iji udeb ma beuadé. Iji sesuai ji inong tanyoe model lagée nyoe lakon dan model nyan ji. Ujoe loh tanyoe. Janggot meusipreuk, bulée idong meutabu. Ujoe kali. Ganya aja. Nah, ya. Tak lama kemudian, ibu bapak, beliau berdua ini hidup dalam keadaan mawaddah warahmah dan sakinah. Hana treb beliau berkeluarga. Allah karuniakan seorang putra kedua mempelai wanita dan laki-laki ini, yaitu seorang putra yang ilmunya memancar ke seluruh dunia, yang dinamakan di kemudian hari Nu'man bin Thabit, yang lazim tersebut jinoe, ibu bapak, Imam Hanafi. Pendiri mazhab Hanafi. Pakon Imam Hanafi lahé bak awak nyoe dua? Karena ayah dan ibu Imam Hanafi sama-sama menjaga diri, takut kepada Allah untuk melakukan dosa. Maka nyoe adék-adék nyang gohlom meukawen, dek. Meunyoe tanyoe tajaga droe tanyoe, adék, insya Allah, Allah akan menjaga jodoh kita di kemudian hari. Dan keturunan kita juga akan ikut dijaga oleh Allah. Maka nyoe adék-adék lôn nyang gohlom-gohlom meukawen, dek. Uroe raya singoh bék lé jak meugaléh-galéh, ha. Oh. Bék lé, ha. Mé lé u Kuala Bubon deh, mé lé keudeh u Blang, bék lé, ya. Nyoe ingat, dek, kalau nyang tamé nyan, dek, kon inong tanyoe, bukan itu yang menjadi istri kita nanti, yakinlah calon istri kita yang disediakan oleh Allah juga sedang dibawa-bawa oleh orang lain. Geuh nyan jih. Mak, oh, tanyoe rasa inong tanyoe calon inong tanyoe mé-mé dek gob. Ha, meunyoe han bék mé aneuk gob. Geuh nyan jih. Tajaga droe tanyoe, Allah geujaga jodoh tanyoe. Geuh nyan. Yakin keu awak nyoe? Uroe raya nyoe teungoh di WA tanyoe, "Bang, lebaran ni JJ kita, Bang." Jawab SMS, ha, balah ju WA, "Tidak, tidak." JJ lah kita, Bang, keu orang-orang ni. Hana payah, di rumoh nan nyoe. Lheueh meukawen teungoh, ho keuneuk jak kumé. Bot-bot bijéh kumé kah teungoh, dendang-dendang kah. Lagèe nyan jih. Ijih tanyoe, dek, meunyoe hana tatem jak, meunyoe hana tatem jak, kon dua boh laba tanyoe. Dua boh. Dua boh. Pertama, tanyoe tajaga droe, Allah geujaga jodoh tanyoe. Yang kedua, hana habéh péng. Oh. Nyoe kon masalah kriet dah, kon masalah kriet. Hana habéh péng tanyoe. Habéh cit péng 700, 800, meusijuta habéh cit, ha. Oh. Nyang tamé ban salot teuma, peue taba, peue oh jih. Pajoh mi dek jeuet cit keunoe. Kèe beumanok na masalah doh hai keunoe. Nyang gohlom piôh bak barang jih biôh, bak silikon nyoe biôh, tamah jih biôh. Nyan tupah seumula mah tanyoe, ah. Cayé, induek jaroe cayé. Sinaleh padit inoe. Sinaleh padit tupah seumula. Inoe na meunaleh. Padit cit. Meuamah. Meuhektar. Ha. Meunyoe sijuta meugunca. Meunyoe sijuta padit gunca, sigunca. Sigunca. Rasa lôn meupeuet uroe habéh, ha? Peuet uroe, ha, rasa lôn peuet uroe, ha. Man peuet uroe nyoe gukée nyang tasubée lam leuhop, ha? Mahan ijui. Mumpung leuhop inan. Nyan watée jak ngon jih hana sakét, ha. Woe inan ningok-ngop. Ka habéh péng seumula. Mak tanyoe maté han tajok. Jih pasal, nyoe kon masalah kriet, kon masalah kriet. Nyoe kon kriet. Peue cit? Kalau seandai oh jih inong tanyoe peusijuta nyang lam babah tajok keu jih. Tanyoe inong agam lakoe lebih mementingkan istri dibandingkan diri kita. Tapi takot tanyoe kon nyan. Cinta di awak kawin di urang. Nyoe nyang santiang udeb mau. Paket tanyoe habéh, masa tanyoe habéh, péng tanyoe habéh. Di akhir ujung ceritanya nanti, ketika duduk di pelaminan, dia bersanding dengan orang lain. Oh, ya Allah. Ya, ya, jih tega inan kata, "Teganya dirimu." Oh, tega. Akhirnya adik-adik. Meunyoe inong tanyoe pasai, bahkan dalam agama tanyoe, tanyoe lakoe han geubi kriet bak inong tanyoe. Han geubi kriet bak keuluwarga. Han geubi. Na péng tanyoe 4 juta. Sijuta tajok keu fakir miskin. Teungoh deuk-deuk. Nyoe takirém péng u Palestina sijuta, umpama jih awak memang teungoh meukarat that idéh peureulée péng. Sijuta. Sijuta. Nyang idéh teungoh meukarat jinoe. Kemudian sijuta tajok mak keu perang fisabilillah untuk bantu awak Hamas. Kemudian nyang keulhèe untuk memerdekakan budak sijuta. Kemudian nyang sijuta tajok keu keluarga aneuk peurumoh tanyoe di rumoh. Antara peuet amalan toh nyang paleng rayeuk pahala. Lebih besar pahala yang kita berikan uang sejuta kepada keluarga dan anak kita di rumah. Lagèe nyoe geukheun lé Nabi. Maka hana peue kriet tanyoe ngon keuluwarga. Tanyoe lakoe nyoe bang ladang amal tanyoe nyang keu rumoh tangga tanyoe bang. Sineuk tijoh reuôh tamumita geunilai ibadah di hadapan Allah untuk tapeuudép aneuk dan peurumoh tanyoe di rumoh. Nyan. Bak na siteungoh lakoe kriet, oh na, na. Dompet ho ijak imé. Trok lam kama manoe imé dompet, mangkon iéh, ha. Kali gamen mah, oh. Kadang-kadang hana salah cit imé. Pantang meudieng teuma dompet inan. Kartu-kartu vaksin diteubiet lé paki cara dikeurajeuen. Meunan toh salah teungku, bapak kuteupeue awak nyoe lam rumoh awak nyoe. Aduh, oh, ilôn na. Tapi nyang peureulée tanyoe, tanyoe han geubi kriet ngon keuluwarga. Padit ramé ureuëng inong hana yakin keu tanyoe lakoe dan tanyoe lakoe hana peucaya bak inong. Pakon? Karena kriet. Inong hana yakin lé bak tanyoe hana péng, tanyoe pih hana yakin lé bak inong nyang tajok péng. Kalau tanyoe ka tameukawen adék nyoe, untuk adék-adék lôn ilée. Untuk adék-adék lé ban meukawen dek, untuk bapak-bapak hana sie awak nyoe leubeh peungalaman ketimbang lôn tuan. Ingat dek, kalau tanyoe ka meukeuluwarga, nyang paleng toe ngon tanyoe udeb lam rumoh tangga nyang keu inong tanyoe. Meunyoe bak inong hana bisa tapeucaya lé, bak soe nyang harus kita percayakan dalam rumah tangga kita? Nyan ingat ah. Tanyoe lagée nyan cit kakak ibu. Kau percaya? Nyoe hana tak siblah malah nyoe ban dua blah. Lagée nyan ji. Sebab na pakon inong hana yakin lé bak tanyoe lakoe. Kayém tapeungeut. Na péng 100 na ayah hai, hana. Kadang-kadang inong tanyoe sigohlom ilakée péng kali ipeuriksa dompet tanyoe. Ceureudek awak ah. Nyoe kali ipeuriksa, nyoe li, nyoe jok lakée. Ayah hai. Peureulée péng 100, na péng 100 ayah, mapak péng. Hana péng. Baru ibuka rahsia tu. Nyang lôn kalon lam dompet, hana tak péng ah. Tanyoe ka mulai mita alasan. Nyang kon péng lôn na péng ngon lôn ipeuduek inan. Ma bubuk ma péng ngon tanyoe inan. Jitakot keu inong ipeuduek inan. Na teuma model lagée nyan ayah hai. Nyang keuchik lagée nyan. Mana sigoe dua tapeungeut lagée nyoe, ipatéh lé dek anak dek inong tanyoe keu tanyoe. Hana ipatéh lé, hana ipatéh lé. Bila seorang istri tidak yakin lagi kepada suaminya, suami mulai ragu kepada istrinya, nyoe bertanda retaknya pondasi dasar kebahagiaan dalam rumah tangga itu sendiri. Geuh nyan jih. Tanyoe meunyoe na jok, meunyoe hana peue tajok, na jok. Na péng 50 hai.